Qaqortukuluumi. Ualigaa Narsami tamaanga pivugut. Aqaguanilu Igalikuliassagatta. Isersarnerpoq kimmut isikkivia. Tamanna Qaqortup kangianiittoq qallunaatsiaat oqaluffikoqarmat tusaamavaat, takornariallu ornigarpaat. Eqqaani savaateqarfeqarsimagaluarpoq, maanna inoqanngilaq. Qaqortumit Igalikuliartut utimulluunniit tamaanaqqussinnaasarput. Massakkut Qaqortukuluuminngaanniit unnuereerluta Igaliku tassiunnerfigilerparput. Igalikuliannginnermi angallassisartut ilaat Qaqortumit tikippoq. Tassa arfininngornermi juunip 24 angallappakka aajut inuit tallimat Qaqortukuluumik angallappakka ullumi. Tassa tamakku angallassisarpugut oqarpunga inuinnaat takornarissat. Uunartuukkut makku ornittagaat. Maani Kujataani Qaqortumi tassa tikikkaangami takornarissat. Periarfissaq arlaqarpoq maani orninneqarsinnaasut. Tassa soorlu uunartoq orninneqarluartarpoq. Taava massakkut maaniippugut Qaqortukuluumut, aatsaat Qaqortukuluumut orninneqarluartarpoq. Taava aamma Sermersuarmut, aamma Sermersuarmut angallassisarput. Taanna avannaata tungaani. Aasaq manna upernaamik aatsaat aallartippugut. Massakkut tikillugu tassa ullamaavisa aserneqarpugut ingerlalluarlugu. Suliffigalugu nuanneqaaq. Ja, tassa uanga angallassuunga taava suleqatimma taakku ilaasussakka isumagisarpaat. Taava takkalerrigitigisarpaat uannut. Aajuna ullumi angalaffissat. Tassa maani Kujataani tassa takornarissat aamma nunatsinneersut taakku malunnarpoq maani kujammut takornariartalernikuusoq aamma. Aamma maani Kujataa avannaaninngaanniit soorlu imaattarput. Takusassat assigiinngillat. Maani uanga isumaga malillugu Kujataani takusassarpassuaqarpoq. Aamma maani soorlu Kujataani Aappilattoq eqqaani qaqqarsuit tamakku takornarineqarsinnaapput aamma. Immikkut taakku isigisinnaavakkit aamma. Taava aamma Kujataani savaateqarfiit aamma orninneqartarput. Aamma Kujataani maani eqaleqarfiit annertuumik. Tamakku aamma atorluarneqarput takornarissaminngaanniit. Aasaq manna ingammik upernariartornerani sila nillataaqaaq aamma. Sinerissap tamarmi taamaannguatsiarpoq. Massakkut aatsaat juuni naajartulersoq aatsaat soorlu kiatsinniarsarilersoq. Ippernaat aamma takkuttalereerpoq. Kingusuppat aamma taakku takkuliuk. Tassa una allippat eqqaani allaangasuni assilisaavoq. Sukorsuarsiorlunga aqqutissannik imaaterujoorlunga. Ujaasillunga tassa aqqutissakka nassaariullugit ingerlassanerlunga. Drone atorlugu tassa qullariarlugu imaatertarpunga. Filmiliarisarpakka ima assileqattaarlugit. Taava assileqattaariarlugit tassa paasisarpakka aqqutissakka sukkuussanerlunga. Aqaguani Igalikuliassalluta piareersarpugut, tupersimaarfik nuanneraluaannarpoq. Qaqortukuluuminngaanniit ullaap tungaa aallartussaalluta tassa oqaluuserujoratsigu aqqutaa Igalikkut tungaanut pissanganarluni nunap assinga atortussaallutigu. Pissanganikuuvunga uanga aamma taanna isorartussusaa nalugakku kisianni takusinnaallugu allat naleqqiukkukku qanoq annertutigisumik pisuttussaalluta. Igalikumut? Uanga isumaga naapertorlugu pisuffiluttorujussuuvoq. Pikkunanaarpara aqqutaa aamma tappavunga qatsissumi perujussuarneq ajoraluarluta nalunngikkaluarlugit taamaattuusoq kisianni misigisimanarpoq Uanga sakkortunaarneruara isumanninngaanniit, allanik naleqqiullugu sakkortuneruvoq. Qaqortukuluuminngaanniit Igalikkut tungaanut pisukkatta aatsaannguaq kuuk immaqa kingulleq Igalikkut tungaanukkaaratsigu uuminalaartoq. Kisianni qaangiupparput siliaqigami ajunngilaq. Imaat. Qaqortukuluuminngaanniit Igalikkut tungaanut maani killiffitsinni imaat aqqut nalunaarsorneqarpiannginnami. Taava eqqoriaannakannerluni sukkoornissaq. Immaqa nassaarnerulaartuni nalunaaqutsersuisoqarsimasuuppat ajunnginnerussi oqilisaataassagaluarpoq soorunami. Tassami siunissami maani Kujataani nuannersorsuarmi. Takornariat tikittassappata aqqutissaannik uffalisaallugit taava nalunanngilaq nalarissanik maani amerlanerusumik pilersitsisoqartariaqartoq. Aatsaannguaq maani kuuk ikaaleratsigu ornillugu najoqqutassaasinnaasumik ersittoqarpiarneq ajorami. Taannartaa pitsaanerulaarsinnaagaluarpoq. Qaqortukuluuminngaanniit maanga Qummukajaaq immaqa 2,5 timerparput. Taava massakkut Qummukajaakkooriarluta Igalikkut tungaanut aallassuugut. Eqqarsaraluaratta, aqqut taanna unnuissallutik imaassinnaavoq sukkavallaarutta Igalikkut qanippallaarutsigu Igalikkumut apuulluaannartugut. Maani uninngalaariarluta ingerlaqqissaagut. Kujataa aasarissoruttorsimavoq nuanneq aatsaat tamaani sulinngiffeqarnermi nikilaartoqarsinnaasoq. Ikaniippoq kuup akiani tupertarfitoqaq immaqa qanga maani oqalunniartarsimaqqaarpoq imaluunniit tusarsimanerpoq, imaluunniit savani ungusiartartarpoq tupersimaartarfik. Maani siallatut kimmut tasamunga isikkivia taapparunga Pannaqaqqaq nunap assingani allarpagu tassagu meqqutoqqap qaqqaa. Taava suussagaluarnaq. Aqqutaani isumaqatigiinnikuugatta, nunap assinganik taakkua kingulliit imaat, nalunaarsuiffiit imaat, tuperfissanik piukkunnartunik imaat qanoq unnuiffissaqartut. Taava aalajangeratsigu suliluunniit iluamik aallarnatta taanna anguniarsarissavarput. Taava aamma anguarput kisianni aamma 11 tiimiunnguatsiarpoq, 9 tiimiunngikkunik pisoreerluta. Uanga tassani qasusuutallarujussuarpunga. Qiartalerlugu naggataatigut apuuppunga. Maninnersioriarluta taava qullugiarparparput tassani maluginiarpara tamarmi sungaartuugami, kajortuugami. Qullugissanik sinaat tamaat ulikkaarlugu. Kisianni ulorianartuunngimmata aamma imaat ersinanngeqimmata soorunami. Qasoqigamami immaqa aamma uanga tamakku soqutigiinnarakku. Nuanneqaaq aamma ima tappavunga Qatsissumiikkaangatta, anoraannguaq taanna iluaqutaasartorujussuugami. Taakkua naqinnerit ammut piffiit ippernani milliardinik kammaqalertaratta. Taakkua malunnaqutaapput tappavunga Qatsissumi. Taava isikkivik ataatsimik isigalugu nuannertaqaaq qulaani pajaaq qulaatiuinnangajaalluta pisukkatta. Tassa taakku sapinngisamik sava aqqutaa atortarpagut. Aamma nunap assinga isiginnaarlugu malunnarpoq imaattoq. Taakkua siunnersuutigineqartut atuarniarsaralutigillu pigatsigit, kisianni aamma soorunami tappavunga qatsissumik pigaangatta qaqqat ammut qummut taakkua uanga nalileruminaatsippakka, kisianni aqqulloqaat taakku ammukaraanni ujaraaluit nakkaasut. Taavalu sinerlugu tatsit assigiinngitsut taakkua aqqusaakkat naapertukkagut ilaannikkut paasiuminaassisoortarami sumut sangunerluta imaluunniit iluamik ingerlanerluta. Immaqa tassaniinneruvoq aamma. Pikkunarnerpaasorivara taseq sinereerlutigu tassa uunga pigutta aajuna imaaliallakkutta tassa Igaliku tungaanut aallarpugut. Taanna ajorpoq. Aamma aqquserniorsimapput aamma ajunngilaq. Tassunga killikkatta nuannersupilussuuvoq, tuppallernaqaaq, angorusutarput anguarput, isikkivissuaq isiginnaariarlugu tassa aallarpugut Igaliku tungaanut. Taanna uiartilerpugut, uiartilerpugut. Aqquserniorsimagami taakkua ujaraaqqat taavalu ajunngivissorsuugaluarpoq kisianni pisuffigissallugu imaattoq ammukaartarnerit taakkua nammataqarluni qasunartorujussuugami. Ujaraaqqanik taakkununnga nunaminngaanniit allaanerusarnermik nuna pisuffigalugu eqaarsaarnannginnerusarami. Una ujaraaralerlugu cruisevejinngorsimasoq taanna malunnarpoq taanna qasunartorujussuuvoq naggataatigut immaqa aamma apuutileriaratta. Kikkunnguunerput takanunga aamma imaattoq takanuunga aqqusinermi biilertut takuleriallaratsigu taava aalaterilluta ammut arpaasaannangajaavilluta taava unikkamik. Aperalugu Igaliku tungaanut imaattoq aqqut atuaratsigu suli ungaseqaa. Aa, tassa ajunngilaq kisianni ikuunaaqqaassaaq. Kullorsorpugut, kullorsorpugut aamma tassa apuuppaatigut. Isorartungaatsiartukasima sunaaffa suli kisianni qujaqaagut. Sisamanngortorlu Igalikumut apuuppaatigut taakkua biilertut Igalikormiut. Taakkunnguit qujanaqaat. Ja. Qujanarsuaq. Imaassinnaavoq atortakoriataartoq ila. Tamaat isigalugu tassami 13-imili pilersaarutaanikuugama taava ukioq manna naammassillugu taannartaa nuannaarutigivara. Kisianni ataatsimik isigalugu pikkunanaarpara aqqutaa, tassami. Aqqutaa takussutissaqarpiannginnami eqqoriaannartortaqarama aamma. Taava ilaannikkut nunap assinga taanna atugaraangatsigu kukkulluta immaqa aamma sangusoorsimalluta imaluunniit sangujaarsimalluta. Taava qaqqasiornalaarama qummut innasiorluta, marloriarluta innasiorunarpugut. Kisianni ajunngilaq aamma aqquterput takusinnaallugu kisianni aqqulluusannermik nalusaratsigu sukkut sangussallutik ajunnginnersoq sanguffipput. Taavalu aamma suli aputeqarnermik immaqa tassani kukkunerit annertunerusimassapput. Kisianni ilisarnartoqannginnami imaluunniit aqqutaani taakkua inussuit atoruminaakkami peqannginnami, takussutissaqaruinnginnami. Igalikumiuna takornarianut unnuisarfippaaloqartoq. Nunanit allaneersut nunatsinneersullumi Igalikumiittarput. Igalikup eqqaanut pisuttuartarput, ilaalu tamaanngaanniit nunatsinnut sumuussagaluarnersoq ingerlaqqittarput. Immakkullu nunakkullu tikinneqartarpoq. Aana unnuisarfittaqarlunilu nerisarfittalik. Ulloq inna nunanit allaneersunik inoqaaluppoq. Unnuisarfimmi allameeriarluta aqaguani Narsarsualiassaavut. Igalikumit Narsarsuarmut utimullu ilaaffissaqartuaannarpoq. Igalikumit biiliutsilluni talittarfeeqqamukaasisoqartarpoq. Ammut. Aakkua aquuteralassuarmut ilaallutik Narsarsuarmut ikaatsilersut. Aasaq naallugu taamatut uteqattaartuarput. Kujataani misigisassarsiorluni pisunnermi Qassiarsummit Narsamut Qaqortukuluumiillu Igalikumut ullut sisamat pisuppagut, ullullu tallimat uninngalluta. Aquuterialassuarmik Igalikumit Narsarsuarmut ikaarpugut. Tamaani nunami angalasoqarsinnaalluarpoq, attaviit ajunngillat. Timmisartukkut angalasoqarsinnaalluni, umiarsuartigut angalasoqarsinnaalluni, aquuterialassortoqarsinnaallunilu. Inuillumi ilaat pisuttarput. Igalikuminngaanniit Qaqortumut, Narsamut, Qassiarsummut imaluunniit Killormut pisuttoqarsinnaalluni. Ukiuni kingullerni takornariat nunat allaninngaanneersut amerliartorput. Nunatsinneersullumi aamma tamaani nunami nuannersorsuarmi angalasarput. Well, you joined us in the hotel. Right. So you are Jim Iser? Yes. Nunami qanittumi eriagisassanngortitaasumi angalaneq Narsarsuarmiiffigaarput. Nuummukannginnermi eqqaani angalaatsiarpugut. Ilaatigut timaata ilaanut. Ilaatigullu talittarfiata eqqaaniittumut puilasoqarfimmut.